Are you playing? I'm a babu. I stay in the zoo. Zadu. I'm a babu. I live in the zoo. Cho, cho, over this side big o. First we hear of this. Ah, if I fit capture this side too, join this my land. I know say in the future time to come, na big hospital I go build o. Children to come, no go leave me o. This opportunity wey I get. Wetin this boy dey this one dey do? Photo. See Kevin. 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 I don't want you, man. I don't want you. Eh? Wetin be your problem this No dey call this house, na me get this one. My grandpapa die, leave give my dad. When me I come dey farm am now. When my dad die, na you be the first person. Na you wan come dey fight me. I say I don claim am. You say you chop for Warri. I say I don claim am. Chop you, abi na you chop with? I no know wetin you worry me. You dey craze. I say no dey call this man. You dey mad. See, God dey with me for this land. You dey mad. I go beat you for you. I go kill you. Help me! Help me! Help me! Help me! Help me! Help me! You dey carry me dey go. Okay. Show yourself. Boy, show me yourself, man. No, no, no. Oh, oh, this boy beat me. This boy beat my man. Eh? Who be the people wey dey collect their land sef for this village? Nobody don beat me like this. This boy get mind. You think say you dey wise? This boy today, he couldn't You are a mumu man. Don't boss me, don't do this kind thing once. Ikurutu. Ikurutu. You dey smoke Igbo. I no get sure Ikurutu. You suppose know where this man. Calm down, calm down. I'm hailing the great Ikurutu. Ikurutu one. God have mercy on us. Hey, sure, person don match my tail. Eh? The Person match me. The tail of lion. Ah, Baba, you na me be the lion of this village. I dey take anybody land I wan take. Why this small Kevin matter one different? Kevin. Who be Kevin? Kevin Tubudu son. That's small boy, Papa die of estate. I say make e stop to dey enter that land. Na me kill father. Father dey do stubborn. Na the stubbornness the pikin wan do so. Ah, na you wan kill. I wan kill this boy. This boy must. This boy beat me. See my mouth. Hey, see my ear. Jesus! I wan kill this boy. Give me kill and dry. Give me kill and dry. I no dey sell rice poison. No, Baba, you know the matter. No, na. You know I know what I will give you. Baba, you go die now now. Na this same stubbornness wey this boy do, wey this boy dey do now, na Kevin, na Lebanon do. Na make me send stroke give am last week. Let me do am for you. No, Baba, no be you do that one. That last week, you me. They carry my work go give you another person. Baba, you na my special one now. Almost all my work I dey do. Baba, give me kill and dry. This one must die today. No worry. Baba, give me kill and dry. No worry. That boy is forming stubborn head. Yes, sir. Last week he insult me. He insult me. God. This one must die today. Baba, this one must die today. The great Ikurutu know say you. Life and death. Ikurutu no time. This boy You wan send am go that place. I wan make No be juju be that. Too many things now. This boy beat me, get my way. Na your mumu na too much. No. Hey! You are a failure. You are a failure. You can never make it. You see this thing? Yes. You can never. You know you cannot make it. You are a failure. You can never make it. You can never. You know you cannot make it. For the edge of that land. The entry. The entry. Confirmation. Will you keep quiet? Kill and dry. We don't know the entry. Baba, I know everywhere. Baba, I believe you. Mad hospital. Yes. Anything you talk, you go work. Anything. Confirm. Baba, dey come. Mama Joy. I go buy check. This boy must die today. This boy. See this big space o. See this big land. This land. Wey I don like. Yeah! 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 Oh yeah. I know say this village people never know this thing. But I wan must take this land and I must take this land. Where the entry of this land sef? Ma keep this bag for here. Where the entry of this land? Ikurutu. The great Ikurutu. I must kill this boy today. You think say you dey wise? Anybody wey go enter this land, I no care to know. Make dem die. Yeah! You be mumu. This land, na me must take am. Na me get this land. Anybody wey enter this land, this land, make die. I no care to know. Make dem die. Na me get this land. And nobody go fit stop me. I don. You dey use your function to play. No be this one go be the first one. No be this one go be the last. I don't want peace. I want problems always. Oh, my bag. I collect my bag. So, No GCSE, no A level, you will end up in McDonald's. Will you keep quiet? You will end up in McDonald's.